Næringarþörf mismunandi á milli einstaklinga en það er frekar ólíklegt að við fáum öll vítamín og steinefni úr fæðunni. Til dæmis nær ómögulegt að fullnægja þörfinni fyrir D-vítamíni með fæðunni einni saman. Og þar auki hafa aðri þættir áhrif á upptöku næringarinnar úr fæðunni eins og gæði matarins, það geta verið meltingavandamál, streitan hefur áhrif og svo lyfjainntaka. Og þar að leiðandi mikilvægt á þessu tímabili að staldra við og fá ráðleggingar hvaða bætaefni henta þér. Og ég ætla aðeins að nefna nokkur bætaefni sem gætu hugsanlega hentað konum á breytingaskeiðinu. Það fyrsti til að mynda svo fjölvítamín sem eru þá sérstaklega fyrir konur. Þetta eru sérsniðra blöndur með þarfir kvenna í huga og innihalda yfirleitt magnesíum, kalsíum, D-vítamín, selenium og B-vítamín sem eru mikilvæg á þessum tíma. Einnig eru sumar blöndum í jurtum sem hafa góð áhrif á hormónin. Vítamín D nauðsynlegt að taka daglega fyrir beinheilsuna, ónæmiskerfið, hjartað og æðakerfið, hormóni líka og andlega heilsu. Vítamín C þekkjum við öll, en vítamín C styður við ónæmiskerfið og berst gegn sýkingum. Það hjálpa til við myndu kollagens sem heldur húðinu ungri í lengri tíma. Og minnkandi magn af estrógeni á breytingaskeiðinu getur haft áhrif á húðun okkar og þá mikilvægt að tryggja að fá nægilegt magn af C-vítamíni. Svo aftur að omega-3 fitusýrur. Ef við borðum ekki feitan fisk 3 ferðir í viku, þá er gott að taka omega-3 fitusýrur sem eru bólgueyðandi, góðar við liðverkjum og hollar fyrir hjartað og æðakerfið. Magnesíum steinefni sem lífsnauðsynlegt og kemur víðsvegar við í sögu í líkamanum. Það er gott fyrir hjarta og æðakerfið, vöðva og bein, það er blóðsykursjafnandi og gott við streitu. Svo það sink. Sink gott fyrir ónæmiskerfið og hjálpa til að takast á við sýkingar. Það er gott fyrir hár, húð og neglur og getur aukið kollagen fyrir hárið og vefi líkamans. Einnig getur sink verið gott gegn streitu þar sem það kemur jafnvægi á kortisólið í blóðinu. Og ef ekki tekið fjölvítamín með sinki þá gæti verið gott að bæta þessu við til daglegri inntöku í skamman tíma.